Aiga Kenya Mheshimiwa Musalia Mudavadi nigo ainekia okumirana na bananchi kuruase kuruase egesakukerikia bateso abanyara ko babagwikirana ase ensemeyo na gosanganere higuro yemiroberio yamagendro ebwente kwenekiwa ase egesaku ekyukia bateso nabo igo kwenekia koba hegati yabakubwateranirwa ase eserikali enene abateso nigo bono banyara ko babagwikirana bose bagwikirania memorandum yabo bosio bwo waziri oyo omonene bakora amo no mujumbe wensemo ya Teso North oyo omanyekaine buna ouko kaunya oyo nyatuko bagago chorwa bwangu gakoba omonogeri bwa igesaku ekyukia bateso Mheshimiwa Mudavadi nigo bona atebire korengana ne katiba yensi ya Kenya nigo amagendro ya serikali abwente kwenekiwa ase chinsemo chionsi gwancheria konde wensi gotayo hasebona atebire serikali ya Kenya kwanza nigo hirache ko bage kobeka omukia bwo kwenekia abuna emiroberio yamagendro nechiko ikiranirwa ase chinsemo chionsi andemo nase abateso abo nabo kwaneke nabarabo bachikoba hegati yoko bwatranirwa ase amagendro.